Assalamualaikum teman-teman. Oke, ini aku akan unboxing singkat sebuah handphone iPhone 6s ya teman-teman. Ini variannya 16 GB dan warnanya ini warna gold. Oke, langsung aja teman-teman. Oke, kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini dia handphonenya. Oke, kita letakkan dulu di sini. Di sini ada panduan singkat ya teman-teman. Ini SIM fokus ya. Ini ada SIM injektor dan panduan singkat ya. Dan ini aku tidak mendapatkan stiker Apple. Soalnya ini aku beli di distributor, toko distributor. Ya ini resikonya kalau tidak beli di resminya Apple seperti iBox itu kalau di Indonesia di Erafon itu. Ini udah sekian singkat. Terus ini ada earphone. Ini kalau ininya kotaknya ini kalau nggak salah ini ori. Soalnya ada logonya, tapi kalau isinya ini nggak yakin sih kalau soalnya ini kan soalnya ini kabelnya itu kualitasnya jelek, tipis. Terus ada lightning cable, terus ada kepala chargernya. Ini aku yakin sih kalau ini original. Soalnya kenapa? Di sini nggak ada logo Apple-nya. Kalau yang ori itu ada logo Apple-nya dan kualitasnya jelek. Udah itu aja. Nggak dapat case soft case ataupun hard case, jelly case itu nggak ada. Udah ini aja. Oke, kita rapikan dulu. Dan ini handphonenya. Oke, kita review sedikit ya. Ini ada speaker, port USB lightning, dan di sini ada mikrofon dan jack audio. Di depan ada sensor telepon dan kamera dan speaker telepon. Oke, di sini ada lightning kamera. Ini ada lightning merah ya, dan ada mikrofon dan kamera 12 megapiksel. Dan ini logo Apple. Di sini di samping ada slot kartu dan ada tombol on off. Dan di sini ada tombol mute atau diam. Dan sini ada tombol volume down, volume up. Itu aja. Dan ini yang kita dapat dari Apple. Cuman ini handphonenya, lightning cable dan charger, kepala charger dan earphone. Tapi nggak yakin kalau ini sorry soalnya ini kualitasnya jelek gitu. Kita masukkan aja dulu. Udah itu aja. Terus kita nyalakan aja ya teman-teman. Maaf ini agak berantakan. Kita nyalakan aja. Tas. Oke. Ini aku tadi sudah diaktifkan dan sudah buat iCloud juga. Soalnya sekalian gitu ke toko. Ya teman-teman, segitu dulu video dari saya. Subscribe dan like dan share ke teman-teman kalian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.